Wala nang mawawala eh. Wait, may elite. Si Kapit. I-scan mo yun, Over? Oo. Ay, bata si Noe. Oh, sino gamit niya, ano? Si Corny. Nakapatid niya ata. 90 swing, 90 bird speed. 6'7". Anong Change camera kailangan na. kong gawin? Wait lang ah. Ako din. Change camera na. Opo. Laman mo. Left corner. Wala, change camera. Wala. Hindi ko matanggal. Game. Downing pare. Patay. Ano siyang pasa yan eh. Huli na. Fundamental sin. Ayos. Over, following. Ito yung menu pre-vote. Ay, Counter po. Sinip Okay. yung... 2-man right. Wala maganda laro. Kawali na. Ano yun? Ano rin yan? Tempo? Hindi, square lang. Hirap ang tempo yung movie. Oh, right stick up na yan. Call drop rin ba? Kasi, no-drop mo na. Tapos Back backside. PG na. Backside. First team foul. Safe stay left. No-drop. Si Bala. Ma'am. Call. Oh. Nice try. Roll. Kumulan ako. Wish. Puta, kala mo hindi 89 pa. Nobading so. Tangin na no. Sige, 2-man right talaga. Number 11. Hold mo lang. Roll. Rolling Thunder. Pare. Nice pass. Ganda pa. Nice pass. Parang may something off sa court. Hindi ko alam kung ano. Madilim mo. Oo na yun pala tama. Nadidilim mo. Something ano nila sa... Gusto mo mga sobrang liwanag? Hindi, huwag naman ganun. OA mo naman. Hindi, meron ako dito court. Supadex again. Go. Kita ko yung ni Tik. Kaya yung Dex yun, lumilipad. Kaya ako eh. Nice drop pare. Ay, Wow. Pagsabi niya yung talon. LT pwede ah. Pag wala rin ba LT? Sa right case, right? Hold mo lang. Wrap. Wait. Roll mo. Patay. Kain. Uy! Kaki na ito! Si Corny yun. Alam ko. Ubo ako. Yan to. Deep freeze. Buti ng pangalan yun. Deep freeze ah. Oo. Tinakbo. Sorry. Uy, pwede. Two step behind. Pare. 2 step behind ah. Circle si Noah. Circle. Palorap ako. Following ka. Sorry. Nice. Ay. Ay, stay left. The ball. Bong! Huli! Away team. Transition. Ako na to. Hey! Hey! Personal foul. Bakit? Vintage. Ano? Percentage ba? Hindi ano? Hindi rating. Parehas ng 99 Yeah, pag percentage. yun yung tinatahan. Wala. Stop. Wala akong pwesto. Sorry, rubber. Kaliwa. Pero saan? Tira Na ako.
Shooter rin, shooter rin. Burgess Alexander. 3 points. Shooter pala siya ni. Si Fake Alab. Bago ko alam sa akin na. Hinahikot ko din ang papunta sa akin. Pwede L2C. Parang di kita yung outside. Hold mo. Overload, Yun nga, overload. diba sabi ko sa'yo, may magaling. Kita yung outside mo. Ito Wow, mga court na great. to. Hindi yan. Parang di player eh. Naduduling ako eh. Hindi ko alam, may off talaga eh. Parang malaki yung court kasi wala yung outline. Yung outline, hindi ko pa napalitan eh. Yung design sa court. Ay, sa court, sa outside court. 3 seconds ah. Hindi ko, Kira mo na. hindi ko pa napalitan. Nice shot. Puta. Hindi ko pa na-design yung outside court. Yun yung napapadilin. Kaya ako, magaling ba eh. Itim kasi yun yung ano. Bang! Bagal ka malone. Oh, good. Oh, good. Let's go. Oh my God! Wala na. Pwede kayo. Ayun, knock. Maganda. Ang ina mo, nilayap ko puta. Sinadya ko talaga yun. Para maganda yung tak. Yun. Okay. Down ko na to po ya. Dog. Wala. Yun. Op. Circle. Yes. Oh. Hindi pa counted. Hindi pa counted. Your home team, 20. The visiting team, All drop ah. 19. No, the drop. Got Dat right. ako. Counted. Home Oh, team, ano ko count? Robinson. First personal foul. First team Ang foul. malaman mo. Let's play for real. Good foul. Puta. Nice Wala. Alam ko, Bert. Choke. Talipod ako. Puta din eh. Oh, yun. Roll. Wait, pare. Wait ako. Patay. Grabe naman yun eh. Animation ah. PG nag-drop doon. Pas. Cutting right. Huli to. Huli oh. Oh. Down na ako. Right corner ka. Wow. Crash na ako. Nice D. Nice D. Score. Makatalon ako. Nice Lord. Circle. Nice shot. Naduduling talaga ako sa court nowhere. Puta. Hindi ko pa nalagyan outside na design. Hindi ko talaga alam bakit. Hindi sa outside kita mo yung line. Hindi. Baka Yung ano, line. antok na ako, boy. Baka antok lang ako. Hindi ko alam eh. Rock. Circle. Pasok. Feeling ko at the same time kasi hindi problema ng court. Yun, talaga. Yung outside. Outline para sa Outline. yung outside. Outside na, Hindi ayun ko o. makita yung ano, yung galaw ng kalaban. Lala. Wait lang. Tutang. Home team foul. Robinson. Buti pa dito, pwede mo ka-emote. Second team foul. Ano? Doon sa Seto KD, wala eh. Layo, boss. Ito eh. Umagat limitless. Buti pa yun. Circle. So, ayun, nahihigop ko pa papunta sa akin. Off-ball mo no. Lang. Wala. Late. Good. Nice one. Nice board pa din. Oh, corner ka nga Ay, rin. no. Pagkano? Hindi nag-safety ako. My God. Hindi, si ano na, si Nor na lang. Ma-open ka din, sorry. Kaya mo si Nor. Kasi ano rin eh, ang tendency, papa-crash din kita minsan.
Tayo dalawa din sila. Machine. Right yung yun eh. Drop to? No drop. Cutter. Cut it. Wala. Ito no. Nice. Challenger. Scored. I go wide. Huli pa din yun. All Hindi mo lang, pre. Wala. Iban. Wala. Eh, ito ba? Tira. Ay, no. Nice. Wow. Okay. So, 2 minutes remaining in the first half. 2 minutes. Uy! Wow. Grabe yun. Wait lang. allow me ED. Buti nag-layup. Nice Nice shot. shot. Sobrang shooter. Na-cancel yung animation ng video. Okay, I got right na. Thank you. Harapin. Following. Follow Follow. ako. Follow lang. Sige lang. Oh. Sige, stay mo Wala doon. malayo. Showing. Nice. Down na ako. Oh, ang sino. Rap. Wait. Sorry, Toy. All good, tol. Sige lang. Tayo. Nung ano nun. Tira. Yeah, pwede Tira. reset. Nice shot. Nice shot. Adrian. Pas. Solid mo, sir. Solid mo, sir. Solid mo, Sir. Solid music. Palaro pa ako. Okay, tama lang. Talo. Wala Sige, baliwin nyo, pare. Lipat ba ito? Oh, meron. Number 15. 3 points. Mga dapat. Pop. Oh my Nice God! one. Oh my God. The disconnection. Ramdam ko pa kasi po eh. Oh, Pero diba? dapat yun eh. Oo, nakita ko yung detects mo kasi nag-slow down Wala ka pre. naman. Hey. Okay. Nakita ko nag-slow down Amir. pababa ka eh. Down ko to, pare. Okay na. Gago. Ay, gago, nag-square ako. Agad ko na. Wala. Hello. Sorry. Titira. Bad habit. Ay, wala yan. Wala. Tara, 8 seconds. Okay. Okay. Nice. Oh! Sinap na ka na din ba? Next one. Uy, tayo. Okay, show. Show. Nice show. Nice shot. Nice hit. Bang, patay. That's the end of the Nice second up, nice up. with the score. Your home team, 38. The visiting team, 34. 4 steals agad. Oh. 4 steals. 0. Sino yung IN00? Bago lang. Din. Si 0. Tambay dito yan. Ayayin niyo lagi. Homegrown. Oh, tambayan dito. Tama yan si Ron B. Si Compel Kaya lock. rin maglaro yan eh. Compel yung lock. Healthy. Gago, pinigay ko lang yan. Hey. Rap. Okay. Hold mo. Patorus. Healthy. Sir, Yes. Sige pare, go take. pasok. Nice! Sarap naman sa ears nun. Pasok. Hey. Titira pa. Oh, nakita ako. Pili ko data ko. Uy, puta. Sige. Ano ka? Okay na, give to ko na yun ha. Pag ganun ha, Okay. sorry. Pero na bailout niya. Okay. Hold. Roll. Patay. Wala. Ay, shot. Wala. Natin. Square. Shot. Shot. pare. Ang init mo, gago. Let's go. Nice.
Next one, Rep. Boom! Pero sweep. Sige lang. All good, all good, all good. Tapik ko na nga ba? Basa. Ami. Oh my god. Oh, bakit? Wala. Okay na ang ina mo. Lang, may pa din yan. Pasok mo, gago. Init. Tang ina ka? Holy fuck! Oo. Holy shit, pare. Covid sa puso. Showing. Nga. Data ko. Feeling ko yung Triangle, pasa to. triangle, Feeling ko yung pasa triangle. to. Stay triangle. Foul ka, foul. Red team foul. Yung swan. Safe drop. Nice. Red hot. Second personal foul. First team foul. Kay Nib to All, ah. pare. Kay Nib to ah. Lang, Follow mo ah. lang. Don't show ah. Drop ko ya. Sorry. Sige pa. Gilang. Gilgis Alexander. Oh no! Nahul ko A, gago. May pad. All good. Pinasok ko A. Holy din. Hindi rin. Wait lang ah. Yeah. Safety. Wait lang, hold mo lang. Cut mo na over. Oh my god, fuck. Wait. Hello. Hindi, wala. Naglilane lang yung corner nila. Malikot yung KD nila. Call, Hindi Rep. nagda-drop. No, drop. Hindi nagda-drop kapag anong galing dyan. Bale, default natin no drop ha. Call mo lang pag may drop. Nice play. Wala. Nice try. Bagay ko. Ay, show lang ako na. Wait lang. Yeah. Safety. Wait lang. Hold mo lang. Cut mo na over. 2 minutes. Why pala? Kita mo naman eh. Ah. Nice shot. Counted. Nag-drop yung PG pre, maligalig yun. Oh, Okay. kita mo yun, ano pa yun? Ah. Alam mo naman mo rin. Yes, sir. Hindi niya alam, Clear na lang kasi nagle-lane to pa. hindi niya alam this 2K yung mahirap na ganun din naman. Pansin ko nga sa kanila yun yung mag-tropa. Kahit yung kay Carl kanina pa. Pin siya ng pin. Dinadrop niya. Oo. Pinafollow niya yung drop. Triangle Mababa to siya ng... triangle. Okay. Pag nasa right side, triangle natin. Okay. Cutter. Dito ako. Triangle out. Una ka midi. Gilgis. Trev, lapit na. Ay, sige. Sino? Baba mo lang lower. Wag mo agad pa. Siyempre, yung gawin pa ano yan. Down. Kain. Nice. Yan, Alam ko na pangalawa mo. Gago ka. Lagi niya ako nahuli sa pangalawa. Din ako. Triangle ko ya. Nasa right side. Okay. Stay left. Okay. Okay. Gilgis Alexander. Down isa. Pag ganun nowhere, pag natatagalan, Sige lang. diretso ka lang baba. Tapos itatawid mo yun ha. Hindi mo isa-stop yun boy ha. Side mo, tsaka may stop. May dribble ka doon. Hold, up. Harap cut no over ah. Okay. Pop right. Gotcha. Oh, Wala. Duluan si Nebo. Left. Give 2 ha. Imbes 3 ha. Basta kunin niyo yung 3 ha. Pilit ako. Needy. Hindi. La. Very Wait, late. Sorry pare, hindi ko nabigay. Okay. Square. Nice shot. Nice extra! Hindi naman. Kaya magdang. Ang ganda naman yun. Kaya triangle. Stay left. Wala. Doon nata ako. Nice board. Wala. Eh, why to. Oh, yung gundi. Bang. Nice pass, no over. Nice pass. Nice one. Nice pass, no over. Nice extra snow. Wala. Wala, hindi na ako masker. Let's go! Yung SG ah. Hey. USG. Hold mo lang. Sorry, tumubo. Sige lang. Subuhin mo titi ko. Hold mo lang. Lalim ng PG nilo. Roll. Oy, Nice shot. bago, di na ano pre. Up. Lalim niya gago. Gets. Kung tumuwi Wearing man. Kick out square oh. Lane Okay. lang talaga yan. Sige. Malin.
di na ulit. Kasi Oh, extra tangin Oh, na mo. no. Pare, init ka naman. Kaya nga, PG na yan. Eh, Pwede na. Ayun lang nga. Grabe. Grabe. Para tumatak sa akin yung shot selection, pasa nyo na lang sa bola. triangle ko eh. Obsim. Grab ako. Galang, Ako, galang. pare. Oh no, nag-crash ako. Old team foul. Key. Gangster, gangster. First personal foul. Yes sir, yes sir. First team Free foul. bags Pwede, full. pwede yung silidin yun, no, yung foul natin. Hmm. Dalawa pa. Overload. Stay. Corner. Okay, kunin ko, kunin ko, right. Nice. Nice. Holy shit. Sige, sige, no, Down sige, ako, no. down ako, down Yun ako. lang, ayun ako. Crash na ako, crash Stay, na ako. stay. Midi. Wala. Jump. Square. Oh, tama. Tumalon na ako. White. White yun. Wala, open. Open, green. No way, no way, Hey, no way, no balance way. full. Dito ako. Yun pa. Puta, ina, yung palabasin. Oras! Sayang oras! Sasapakin ko yan. Ay, oras nila. Aha. Oo, sila nag-aabol na. Oh, ter, gago. Wait lang. Okay. Reset. Hold mo lang. At mo na, Okay. Okay, get Nice this. pass. Patience, patience. Hmm. Follow up ako. Wrapping. No drop. Okay. Wow! Nice try. Gumawa sa drawing ako. Nice try, pare. LT Sige. safe. Yeah. Sa drawing ako pa. Circle. Yeah. Balik. Stay ah. Hold mo lang ah. Yung wrap mo na over pa ilalim ah, para magkakat ka. Sige. Ah, pop left epoy. Okay, go. Stay sila. Utang ina mo. Okay, pare, pwede. Early. All good, all good. Ina mo. Pinalo na eh. Okay na. Right corner. Down na ako. Down Down na ako. Nice Sige. try. Down. Nice. Down. Down. Lower. Kaya ako score. Okay. Sige lang. Ginigising ka lang. Down. Mundo blitz. All good. Kaya foul? Yun! Uy, grabe yun! No 3. Wala. Tumalon na ako pre. Dito ako. Hindi ko na foul, boy. Ah! LT. Dito ako, kaliwa. At Morus. Ka na daw eh. Rev, cut. Ah, gago. Di ko narinig. May bot. Ayun, counted. Defensive foul. First personal foul. First team Ah, very good. Buko! Puta, tinaniguran. Stream ako. Very good. Tinakbuhan na po. Hindi gago. Sa internet Sino pwede Ay, mag-stream? lang ako na lang. Ako, stream ba? Stream? Ay, sa'yo pa. Ako ba? Oh, pa-stream pa eh. Teka, hold mo lang. Wrap. Okay. Screen naman ko, boy. Wait lang. Bang. Overload. Okay. Go. Rev. Shit. Overload Tira pa. Pares! Ater ako. Hindi ko marinig. Yeah, wala. Sige. On. Box. Yeah. Ang ina no? Lamang isa. Solid din si Bala. May dagdag kalaro tayo dito pare na marunong. Okay. Ay, shot. Ilit mo yun. Ina nun? Grabe pare, kanina po yung pare. Tingin mo siya pare. Sabi yung pare. Triangle. Dalawa lamang ah. Sige lang. Arap. Cut mo na lang. Ano ko harap. All good. Oh, Cappuccino. Okay. Eh, nandun si... Hindi, pero kahit na. Sanayin mo. Hold mo lang. Roll. Nakababa siya pare. Okay na. Sige, isa pa. Off ball mo, present. Oh, fuck, layo na. Wala. Crash Tara, na. go. Wala. Tulog naman, pe. Oh, Ilalim. player na lang. Kaya. Cutting. Mabiling. Block. Block. Block mo yun. Sipag maglaro na si Bala, puta. Kanina pa naglalaro yun. Kanina pa ako inaaya niyan. Ayaw mo, bro.
Nag-aaya nga siya rin kanina eh. Nagulto ko may message eh. Tatlo lang mga. Nag-aaya siya rin. Gusto nila ng alaro, bro. I got left ha. Tatakot. Sige mo lang. Sige, sige. Tatakot. Okay, rotate ako dyan, Epoy. Wala, pre. Ayun. Ano, nabail niya pa yung pre. Magang! Bagang. Hmm. Sarap. Kaya si Guedan. Off-ball mo pa. No, pretzel. Ball mo, Pat. Hey, Bigay, balik. nice pass back, pare. Green, Nice shot. pare. Oh my God, ang sarap mo. Pia. Gusto ba ako ano ah. One stop, one stop. Depensa pare. No drop ako Reb. Sorry. Ah, sige, sige. Bawa ka na Hindi lang. na ako mag-show. Nowhere. Ano mo na lang. Ano, sinib. Oo pare ah. Para na oh. Lip lang Gusto mo palit tayo? Gusto mo palit tayo? No drop to. Ako, Huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, huwag na, huwag na. May right corner. Wrapping, wrapping, wrapping. Kikiki dito ako. No drop. Is this the game winner? Oh my God! Wala. Cutter. Goody! Tira. Ay na, goody boy. Goody. Pang OB na to bukas. Let's go. Score. Ay, bukas na ba yun? Away team Ay, hindi, Transi. mamaya. number 11. Mamaya, pare. First personal foul. Wala nga, champion na kagad kami. Wala nang naglista eh. Doon. Ay, meron na pala. Martian. Martian. Sila Joel sa ate. Sila Elholm na Wait lang, naman. wait lang. Ang ina. Rap. Teka, ay kumingay dyan. Saan makita yung lista? Off-ball mo pretzel, off-ball mo pretzel. Okay. Oh. Bang! Bobo. Ano mo? Baba, Dan, baba. Baba ng... Putang ina. Scroll down ka lang, pare. Kagustuhan niya. All drop ah. Ano to drop? No drop. Okay. Show. Hindi, dito. Shit, sorry. Good. Dami namang one. Kaya ano na pa. Baka matapik pa yung pass. Hey, go because over. Down ako. Iwan. Down ako ah. May shot. Ang ina, sarap. Huli pa, oh. Nice D, hold it. Uy, Nancy. Di, boss. Andun may tao kasi, boss. Eh. Corner ka pretzel hold mo lang point. Overload, yeah. Nice one, boy. Bang, ang ina, sarap mo. Pia. Kita mo na, Dan? Oo. Ah. Ba't sa inyo pala ako? Ayaw mo ba? Down. Uy, sayang. Nice try, boy. Kita mo na yun, eh. Yeah. Ay, chinat nga pala ni Nib. Down. Upa din sila. Up. Rap. Clear pa rin. Sabi niyan, una si Pau daw eh. Rep. Sarap, Red. Red. Ah, gagawin, hindi ko narinig. Sorry. Okay lang, atin yan pare. Ang stutter ng buhos ko. Ah. Pasok. Grabe naman yun. Di papatalo yan. Home sim pare. Kitang-kita ko sa ugali niya. Ayun! Wala. Bang! Gilang. Tatlo. Baba ka, no man. Okay. Ako na. L2. Ito cancel. Release na. Wala yan, wala yan. Yeah. Uy! Oh my Gilang. God! Neb. Kaya kan sinema. Huli. Pass back. Left finger. Down mo na po. Ah, Cutter. Kaya agad. Deft. hindi ko ma-with you. Admit. Sino mga naglalaro? Yung mga naka... Give and go. Pare. Wait lang, hold mo lang. Cut mo nowhere. Okay. Nice shot. Uy, Bagang. Ayun. Nice read. Wala. Pag yan, pumasok pa, kupal na yun. Tira. Bang, pare, dagger. Nice box ka, go. Nice shot. Pare. They need a timeout. Bagang. Pare.
Grabe to si Bala, oh. Ano yun? 16 assists. Yung ano nabibig. Kayo na ba? Yan, dito ako. No drop pare ah. Di ako No drop. drop. Harap. Cutting ata. Ano mo, nag-score ako, maabot. Blade. Nice. Putang ina mo. Okay lang. Atin. Wala. Frontira na si Ned. Oh, Right corner. Pero, 0-4 na eh. Green. Aim mo lang. Wala na yan. Eh, pwede na yun. bang. Dagger. Bye. Sayang, bili. Tirang-tira na yan si Liv. Doon ata ako. Yun, tiniraan sa mukha pa. Tapos, yun. Di! Hey, this is the dagger. Nice pick. Your home team. 88. Grabe ka, boss. Oh, Grabe ka, boss. Naka-Jordan, oh.